Eğer hayalinizdeki ev yalnızca bir konut değil, yaşam tarzınızı da yansıtacaksa doğru yerdesiniz. Hadi evi gezelim. Villamıza girişimiz itibariyle karşımızda bizi bir antre karşılıyor. Antreden devam ettiğimizde salonla mutfağı birlikte görüyoruz. Oldukça geniş salon ve mutfak bir arada. Salona girdiğimiz an itibariyle oldukça şık bir niş detayı bizleri karşılıyor ve salon oldukça hareket katmış. Bu villanın en önemli özelliklerinden biri de aslında Amerikan mutfağı sahip olması. Böylelikle alandan kazanılmış ve daha geniş ve ferah bir görüntüye kavuşulmuş. Mutfağımız L mutfak şeklinde dizayn edilmiş. Tüm beyaz eşyalarınızı rahatlıkla bu mutfakta kullanabilirsiniz. Artı ankastre ve damlumbaz setimiz de mutfağımızda demirbaş olarak kalacak. Giriş katımızı bizi üst kata bağlanan güzel bir merdiven detayı karşılıyor. Fakat henüz oraya geçmiyoruz. Devam ediyoruz. Sağ tarafta şu anda bir alafranga tuvaletimiz mevcut. Yine bir oda detayımız daha var. Bu odamızı da misafirlerinize misafir yatak odası olarak dizayn edebilirsiniz. Şimdi üst kata geçiyoruz. Burada bizi üst kata bağlayan şık bir merdiven detayıyla karşılaşıyoruz. İkinci kata geldiğimizde ise burada yine şık bir pencere detayımız mevcut. İkinci katın aydınlık ve ferah olmasını sağlamış. İkinci katta toplam 3 adet yatak odası bulunmakta. Bunlardan biri geniş ebeveyn yatak odası olarak tercih edilebilir. Diğerlerini de çocuk odası ya da misafir yatak odası şeklinde değerlendirebilirsiniz. Her odanın kendine ait ekstra bir balkonu da bulunmakta. İkinci katta çok geniş bir kullanım alanına sahip ortak kullanım banyomuz bulunmakta. Kullanılan mobilyalar ve tercih edilen dizaynıyla oldukça lüks ve modern görünmekte. Yine burada ikinci katta bir ortak kullanım duş alanımız da mevcut. Villamızın aslında beni en heyecanlandıran bölümündeyiz. Burada bizi çok tatlı bir, şık bir şömine detayı karşılıyor. Sevdiklerinizle kış aylarında hoşça vakit geçirebileceğiniz bir alan. Komple PVC kaplamayla ve cam giydirmeyle kapatılmış bir oda. Villamız 5+1 oda sayısına sahip. Toplam 190 metrekare iç kullanım alanı mevcut. 325 metrekare arsa üzerine kuruludur. Tercihen eşyalı da satılabilir. Elektrik, su gibi tesisatların hepsi yenilenmiş. Doğalgaz tesisatı mevcuttur. Açık otoparkı, dış cephe mantolaması, su deposu ve güvenlik kamerası gibi tüm detayları düşünülmüştür. Engiz sahilde, sahile ve denize 70 metre yürüyüş mesafesindedir.